Bon voilà, après le Cessna 310R, je vous emmène à bord du 314 AW Chancellor. C'est un Cessna un peu différent du précédent, beaucoup plus grand, avec plus de place. Alors, nous voilà maintenant de retour à Nice, avec le Cessna 414 AW Chancellor. Il est un peu plus gros que le C310R, plus de place passager aussi, beaucoup plus cossu aussi quand on regarde le niveau de détail. Le tableau de bord est beaucoup plus chargé aussi, il est plus large, ça se sent aussi. C'est pas le même avion, hein. Il va un peu plus vite, il vole beaucoup plus haut parce qu'il est pressurisé. Il permet de faire des vols presque de ligne. J'ai déjà fait un Francfort-Lyon avec cet avion. Voilà, donc on va démarrer. Clear prop! Ce que j'aime bien par rapport aussi au 310, c'est cet éclairage là des compteurs du tableau de bord. C'est vraiment bien réussi. Bon, j'ai toujours le GTN750XI. Donc ça change pas beaucoup. Pour la navigation, donc on va programmer de la même façon. Donc le plan de vol. Et on va aller toujours pareil à Marseille. Et Mel. Voilà, et on va faire les mêmes procédures de départ et d'arrivée. Donc 6A pour le départ. Avec la piste 4R. Et pour l'arrivée, l'anque 1G, pas l'anco, voilà, hop. Voilà. On connecte l'ATC avec pilote to ATC. Nice code data information Foxtrot, 1630 Zulu winds are 068 at 13 knots. Visibility 6 miles. 3,300 scattered. 1,000. On demande la clearance pour l'y faire. N414SB4 Sierra Bravo ready to copy IFR clearance. N414SB4 Sierra Bravo is cleared to Lima Foxtrot Mike Lima, climb via the Lang 6 a departure, with the Langco transition, then as filed. Expect departure runway 04 right. Maintain flight level 100. Departure on 130.82. Squawk 3546. N414SB4 Sierra Bravo is cleared to Lima Foxtrot Mike Lima, climb via the LANK6A departure, with a Lanco transition, then as filed. Maintain flight level 100.
Departure on 130.82. Squawk 3546. N414 SB4 Sierra Bravo rear back correct. Altimeter is 2994 contact ground on 121.7 when ready to taxi. Have a good one. Altimeter is 2994 ground on 121.7 and 414 SB4 Sierra Bravo. N414 SB4 Sierra Bravo ready to taxi. N414 SB4 Sierra Bravo taxi to runway 04 right via taxiways Tango, Alpha, Alpha 1, Alpha 2, Victor, Alpha 32, hold short runway 04 left, and runway 04 right. Taxi to runway 04 right via taxiways Tango, Alpha, Alpha 1, Alpha 2, Victor, Alpha 32, hold short runway 04 left, and runway 04 right N414 SB4 Sierra Bravo. Allez, c'est parti. Ah, déjà le ressenti, il est différent au sol. Avec le 414 là, qui se manœuvre beaucoup plus facilement que le 315. Et qu'est-ce qu'il fait là lui? Rennie 1 shut out departure runway 24 score 3145, that's correct on 295. Correct. Et on va rejoindre la piste 4R. Je peux traverser ou pas la piste? Qu'est-ce qu'il me dit? N414 SB4 Sierra Bravo cleared to cross runway Ok, 04 c'est bon, left. c'est parti. Cleared to cross runway 04 left N414 SB4 Sierra Bravo. Delivery, that's correct on 295, stand Delta 84, request push start. Descend 295, startup and pushback is approved. Push start approved, that's correct on 295. N414 SB4 Sierra Bravo contact tower on 121.27, enjoy your evening. Tower on 121.27 N414 SB4 Sierra Bravo. Laika Kilo Hotel 7200 complete, request descending to 4000 Hotel Delta Victor Holding Bay, happy to fix right track for departure. Hotel Delta Victor, contact tower 134.825, ciao, Delta Victor. Tower N414 SB4 Sierra Bravo ready for departure runway 04 right. N414 SB4 Sierra Bravo winds are 068 at 13 knots cleared for takeoff, runway 04 right. Cleared for takeoff, runway 04 right N414 SB4 Sierra Bravo. Uniform Lima, Tower Low, and the primary switch. Allez, belle gaz. On est sur la pile pour qu'on met les phares. On arrête le taxi. On décolle. On arrête les trains.
pilotage automatique. N414SB4 Sierra Bravo, contact nice departure on 130.82. Have a good evening. Departure on 130.82 N414SB4 Sierra Bravo. Departure N414SB4 Sierra Bravo, climbing to flight level 100. N414SB4 Sierra Bravo, good evening. Radar contact. Alors, le vol devrait durer une quarantaine de minutes et j'ai la descente qui va s'opérer en 34 minutes. Ah, j'ai oublié de mettre le copilote. Je vais mettre le copilote parce que j'ai bien envoyé le copilote. Red 775, approach with contact Red 723. Transition for the RNAV approach to runway 31 left with a Gemco transition N414SB4 Sierra Bravo. On va régler la procédure d'approche. On va prendre R9 31L, c'est ça. Ouais, c'est ça. De la descente.
Marseille, il pleut. N414 SB4 Sierra Bravo, you are 24 nautical miles southeast of Marseille Provence Airport. Cleared for the RNAV approach to runway 31 left at Marseille Provence with the GEMCO transition. Cleared for the RNAV approach to runway 31 left with the GEMCO transition N414 SB4 Sierra Bravo. Tower N414 SB4 Sierra Bravo inbound for RNAV approach runway 31 left. N414 SB4 Sierra Bravo. Je suis encore beaucoup trop haut et je Continue vais trop name to vite. runway 31 left call when established on final. Continue RNAV approach to runway 31 left will call when established on final N414 SB4 Sierra Bravo. Pas toujours pas la piste. Ah, je rentre en finale là, si je le vois maintenant. Les volets, faut tomber la vitesse. Sortir les trains. Voler pour sortir. Bon, ça va, ça se passe mieux que tout à l'heure. J'ai mieux anticipé ma descente. 414 SB4 Sierra Bravo winds are light and variable, cleared to land runway 31 left. Cleared to land runway 31 left N414 SB4 Sierra Bravo. Celui-là, il est plus difficile de faire tomber la vitesse. N414 SB4 Sierra Bravo exit runway when able. Et voilà. Ouais, taxi. Short 456, clear to land runway 11, wind 150 degrees 9 and off. Yeah, land runway 11, short 456. Oscar, line up 15 and wait. Et voilà.
arriver. Lufthansa 5 from your GPS, wind 120 degrees, 10 knots, runway 15, clear for takeoff, when airborne contact 128. Là, il n'y a pas un qui est mieux que l'autre, hein. Enfin, les deux sont différents, agréables à piloter, très bien finis, il n'y a rien à dire. À vous de choisir. Allez, je vous dis à bientôt, ciao.